hais tias Lub tshiab os. No cov me nyuam yuav ua retirement rau zoov wb no na. Zoo siab tshaj plaws sim neej no. Ua nej sawv tsaug cov me nyuam, nej ua tau wb los nej nuj nqes ntau ntau os. Cas kuv lub siab tsis kheev kiag lauj. Tub hais kuv ntseeg. Yog kawg zoo mas. Ua nej sawv tsaug lawm cov me nyuam. Tsw yam ntxiag lawm. Cov me nyuam mas poob nyiaj ntau heev. Kev npau suav. Zoo nkauj tiag tiag. 14,000 down rau lub tsheb, ces peb mam li ua 4 xyoos pem. Twb tsis kiv, peb sawv daws ntshe xya yim xyoo dollar. Cov me nyuam, cov me nyuam yuav sib pab yus lub tsheb no lawv poob nyiaj ntau heev. Yog niam yog txiv lawv thiaj ua. Zoo siab tshaj plaws sis txhawj cov me nyuam muaj nuj nqis ntau. Zoo siab tshaj plaws kuv cov me nyuam txhua leej txhua tus lawm. Yog cov me nyuam lawv hlub yus lawv thiaj ua. Tsis paub hais tias lawv muaj nqis ntau npaum li cas. Lawv niam tau yus, yus niam zoo siab hlo los lawv nuj nqis ntau ntau yus txhawj txhawj. Ua nej sawv tsaug kuv cov me nyuam. Lub tshiab os, lub tshiab tshiab no, tes ntawd kiag lub no na. Koj puas zoo siab os? Lawv hais tias lawv yuav lub no ua wb so hauj lwm es lawv yuav lub no los pub rau wb no na. Zoo siab tshaj plaws. Tab sis thaum koj coj koj mus saib lus ces peb tseem coj koj mus saib seb koj nyiam lub twg. Lawv hais cas neb puas tham txog? Tshiab tshiab, nej pom tseem lo ntawv liab ploog no, lo lub pas, lub paus liab ploog rau no tshiab tshiab na, lub no na tshiab tshiab tes ntawd kiag na. Hais tiag tiag li. Dai los wb thaij duab ib thaj duab. Hnub no peb tham ces peb tau trade los lub lus tab sis peb tsis trade. Txhawj txhawj tias peb, neb lub lus peb mam them. no, lub no yog peb sawv daws mus ua rau neb ces peb mam them ho neb ces caij xwb. Lub mas lub zoo siab tab sis mas nej muaj nuj nqis ntau. Tsis tsawg, peb sawv sib pab them no qhuav 50 dollar, 60 dollar. Txhib rau tsav tau qhov no kuv birthday txaus yog kuv lus thiab. Ua thaij duab mas los thaij video? Thaij duab. Nyob video.